Ngiyakhumbula kakuhle uqala kwethu ukukhonza apha ngo-20 akuphela u-2018 ndandifika ndisuka lapha ngase-Oldton ndafika ke eMamosway ndajikeleza ndikhangela icawe yokukhonza futhi ndeza ndinomdla omkhulu because icawe yasekhaya nansi abeseklini icawe inkulu lapha eseklini icawe yasekhaya le endakhulela kuyo nalomfana nayo khulele phaya amen kodwa akakhulanga nami yena amen hayi hallelujah so ndaza hayi hallelujah so ndaza ke ndinenhle enkulu ke ndinomdla omkhulu bathi ufike ngoku nami sengisindisiwe ndifike ndikhonze yangigabha icawe yasekhaya and rejecta naphiliva bomsana and rejecta ndaphuma ke ndaqola makhangela icawe because le bendinethemba layo nansi ndibeka waba kuthiwa kaniqale nimshumayeze nimqalele eqaleni umonakalo uzawutshala umoya ombi malibona besenemdla ngikhumbula kakuhle ndafike ndangqina pha ndangqina abangqine indoda yayiphethe amadoda nxa ndiyangasemnyango yabuza uba andinawuplana na inkonzo yamadoda ndathi uba nivumelele ngokuhluba kunanxa ndizabe ndikhona yani ke xa ufonile ngiwaxela uba ndifuna uplana lokabonakala la conference yamadoda nje ngqine ndayo ba ivuthiwe la ndoda kodwa uphumona lo usile otsona akazinto ubaba niqale nimqalele nimshumayeze ndakhonza kabuhlungu laphuma nemka malibonke igama lenkosi uthola ngapha edalo ngathi ngena apho ndanikeza i-envelope kodwa faka apha isishumi sakho fika ngapha edalo ngathi ndakanzise kuyo umntako wethu apha ndaqhawula emka ndawutshona ekhaya ilitsha awungena apho ndafika ndibizwa enye indoda ngapho ndafika ujoyine apho ke kwadlala imali kwabethuthu kuthiwa JJ kwabethuthu ndaboma ngoku umuntu akazibana yena leyo godu lapha bake kashumayela bazana ndixele nintele linyane ndifuna unicela isizathu soba kwathini ukuze sibe lapha WhatsApp ndaphuma apho ndaqonda hayi kwazi ndimshiya eMosebheni abantwana ndiyajikeleza welikapa ndikhangela ukukhonza khawula nalapho nawutshona kwalapho yabona umuntu awethu nalapho ma hayi kwadlala imali nalapho wathi wakaniphumayo waza kumoyeni nemini wathi useke mina erongo mkhonzi kaThixo namhlanje yi-business baba nenomoya wakho lapha JJ kwaJJ ndaqoba apha ndazawuphuma ndiyobona omnye umakhelwane wami owayilele ehoteskile esibhedlela kwele UCT esibhedlela kwisibhedlela sile-UCT pha nakonza ndawuya pha ndingaphathanga nale mali ezamthengela ngayo mandikhambe ndihamba apha khawula nalapho emkapho nawutshona eKaifateni ndazifika eKaifateni lapho weza zafike zazinza inyawo zami ndamcenga u-2017 ndawumgqiba ndabomba hayi nkosi yam hayi futhi angasikhonza kamandi but ndatsho kutata wayikhonzisa pha ndathi bawo andizukwazi ukuzinza because ibandla eli lindixake ngaphi otso lizobiza ngagama so ndiyalazi noma sikhonza kamandi kanje uzawuvuka umkhuba wala wayithatha kanti laa ntaka athi ngeke mntakabonakala sangingashumayela uye nagcwala ibandla ngathi mfi hayi futhi sangingashumayela uba mzayisolo sisinukile bekhuphuka abazalana nahambe ixa ndakhawula ndalishiya ibandla lento ndandihamba ke ngoku wakhuphuka le ndoda yalapha abantu bakusindiswa yona wasindiswa nenye yasekhaleji umnina wakathatha umnungu wasindiswa bona wabili ndathenga izitulo zahlanu ndathi siyakhonza ngathi uvula icawe ngoku sibathathu ndathi vula nemehlo sithanda seni baba siyabonga kodwa Thixo uvula icawe nyalo mzalwane ndithi niyakhalaza nithi ukude Kraaifontein ndithi ikhalaza ipetrol siyakhonza ubaba malibonke igama lenkosi so ndizama ukunicela abazalwane kwathini ukuze sibezele haleluya kunikeza mkhonza uThixo wakhonzeka nje wakhonzeka haleluya
mamela ke ndixelele nizonikezwe ntando sokuzashunyayela mamela ndixelele ke njengoba ndikhawulile eKhayifanteni xa kutata sasikhonza naye uveka buhlungu ufaka buhlungu ufuna umxelele into ebona tata lo ndithika nanini na apha ndizawuba khona kodwa ngoku ndiyakhonza apha emfuleni niba ngabi basibathathu Hayi bomntana kanye then xa undikhalele nami naqomba ngiyeke ndinikeze ichance ahlakona ngayo for 6 months kanti nyani mana bangadanga avuka isiko lecawa wabizwa i-leadership yonke kwathiwa le kuyenza apha ayihambi ngokwe-constitution yale cawa wade sithi bazalwane ndiyakhonzisa apha ngohlobo kwathiwa uyababona abantu abagcwela ngoku siza-aplya i-constitution yale icawa apho as long usabiza igama national wabizwa nationally wabekwa kwathiwa nansi case kwathiwa ngoku sizana le ndoda izoba ngumfundiswa la uthatha inqobo yabantu abangaka uzobanikeza umuntu ongabashuma ezandla wasuka nesele linjani wathi la ndoda zawudibanisa aba ndibadibanise nabe ndibalidayo emfuleni then ke ngozasho ndirejektishoni ku-national ndikwazi kaloku upengo wenamba ubona warhamete abangaka bantu abadityaniswe udeve vula umlongo kusevisi yokuqala kule monakalo esithi masala yazile umfundisi yodlini unakoomathixo siphathele isele sekabatsela mna ngoba yinqumbela ngoba mna nabo ndayikhomba izawuvuka mali into yalapha noba ngamati benje sikhomza kamali thi ngabahlobo umfundisi yayazi ya-understandana thina kodwa into yalapha izawuvuka mandikheleza laa ndoda ibandla mandivuthulwa laphela wade ndifonele uba khawufike mntakabonanga lapha ndinendivile ndibasaphathanga nje undema njani wathi hayi bo khawufika apha ndinevuselelo indeko bengabi saphana belesele covid ndehla ndayofika pha xa ndifikayo ndafike ndibona uba nkosi yam andiphelile bazalwane sebehlele ezindlini ibareyile laa ndoda ibafuna apha imali lo atsho nathi hayi bawo wabe yabona yabona nje azibhale sike usiya yena wena lantuka yakhona seke suse nalo lantuka yenza uthi andifuna okunye ndiyibone into edibene nalacaba kodwa ungaya phango yonke into kuye kanjalo wabi noshumayela ibanga ligcwele labandla ngoku banditsho ndizawubi nabuya i-leadership sibe ngakudala i-leadership izawuphinde ibuye izawubuya as long malibonke igama lenkosi ndandibona yathi ndakaxaba mnukwa wazofika lo mfana balibonke igama lenkosi shayela uNkulunkulu isandla kakhulu bagcwele haleluya tariswene nangoba abantu abaninzi xa bethi banababuza uba ithini ithaki yakho ecaweni yini bazalwane ndingumntwana kaThixo ndawuhlala ndinguye ndibheke emngcwabeni yini ukumpostile umfundisi uyinto ndingumntwana haleluya ungagcoba mfana wami haleluya shayela uNkulunkulu izandla kakhulu bazalwane siyambonga uThixo sikhona kule ndawo siyambonga uThixo kakhulu sizonqula uThixo sothandaza uThixo siyayazi abazalwane basuka kude abanye kude kakhulu ethukayo sikhona ke abantwana bakaThixo sizokhonza haleluya xolesele utata mayonke ufuni lezinto zeGeorge ilist bendiyifumeneke kusenza ibinde kakhulu ndiyabona uba yonke la list bendiyifumene iyabanga ngolo hlobo amen mamlufayo noma babuyanga mawumadola kakhonzi xa kubanda bonke nje bazakubona thina sikhona amen umtshana ke pha endlini yenu uphangele abanye ke babakhona ngesandle basuka kude amen cela simuve abantwana bakaThixo sizele phambili uva nokuzohlala apho bhekela kude hlale eceleke sisondeleni bazana sizele phambili sizobashusha muva mamusikaza ngicela uhlabe isitulo esiphambi kwakho mama kwenzela uba sizobashusha nabantu besondelelane nje sizofumana ukushushwa lehiti siviswe sizobhuduka amen sizobhuduka sivezwe lenkosi haleluya aphakama amazwi phakameli inoyami aphakama amazwi
solo iphakama ephaka impilo yami aphaka baba solo ephaka impilo yami aphakama baba solo iphakama